हम सब जानते हैं कि त्रिपुरा में रोजगार का कोई अच्छा सोर्स नहीं है। सच्चाई ये है, अगर भारत त्रिपुरा में पैसा भेजना बंद कर दे तो हमारे नॉर्थ ईस्ट त्रिपुरा के लोग भूखे प्यासे मर जाते। Non Tripuri x CM हो या प्रेजेंट सीएम, बांग्लादेश से आए लोगों को फ्री में खिलाना पिलाना और घर बना के दिलवाने में ही व्यस्त है। अगर अपने त्रिपुरा के होते तो त्रिपुरा को डेवलप करने के बारे में सोचते। अगर घर के लोग ही नहीं हैं तो जाहिर सी बात है, सिर्फ बर्बादी के बारे में ही सोचेंगे। त्रिपुरा में कोई रोजगार ना होने की वजह से भारत के कई अलग-अलग राज्य के दुकानों में छोटा-मोटा काम किया करता था खगेंद्र त्रिपुरा। बेंगलुरु के सरजापुर दुमन चंद्र सर्कल में एक सिक्योरिटी गार्ड का काम किया करता था खगेंद्र त्रिपुरा। उस पे आरोप है कि उन्होंने 40,000 रुपए चोरी किया है। ये चोरी 13 जून 2022 की सुबह हुआ था, ऐसा धीमान त्रिपुरा का कहना है। चोरी करने वाले का नाम खगेंद्र त्रिपुरा, धोलाई डिस्ट्रिक्ट के बोआलखाली चंदी दास पारा के रहने वाले ने किया है। खगेंद्र त्रिपुरा ने धीमान त्रिपुरा के किराए के घर के पैसे 13,607 रुपए और दुकान के पैसे 9,807 रुपए चोरी किया है, ऐसा धीमान त्रिपुरा का कहना है। Takhuk bukhuk ma phasung ayang ang jotono pranam khaikha ang, tabuk kok kaisa sanai ro. Chini problem wngwi tongo, problem bahai khe wngkha, barai khe wngkha, bahai khe goti kha mano joto nono ang tabuk sai khna rwnai. No joto first prothom ni hoite last porjonto gam khe khna di, tamani ba problem wngkha, tamani ba tama wngkha, omono no kaham khe khna di, jotono naibai di. Sobo ai khe goti rok langkha sano tama problem wngkha, omono ang tabuk first ni hoite joto nono joto detail sai khna rwnai. Omo hai se kok ang khlai joto iro problem no first tongo. Omo mohai problem mai mwchaya twi mwchaya khe ai khe goti tongo chwng iro. Tama wngkha tama sukha omo joto nok ani kok pura khna mani pore no sai manai brai jati kahini. Kahini wngkha iro chwng Bangalore o tongo, tongmani 4-5 bosor kakha, nogo thangjakya ka tongo phano. Hingklai chwng iro baksa duty khaio. Hingklai chwngno je chini ata khlaio bo. Bini bumung wngkha Khogendra Tripura, Boalkhali ADC ni, Boalkhali Chandidas Rajapara, Dhalai district. Dhalai district ni, hingklai bini apha klai kwrwi thwi phaijak, bini ama kaisa tongo kobor. Hingkha hingklai chwng to bono biswas khai phaikha, bo chwngno ringkha omo mohai boni ro. Ani ata khlaio bo, hingklai mane chwng bono borosa khai mane biswas khai phaikha bini ro duty khainani hiya. Bini ro phai duty khaimani 2 bosor twi kajak, mane kono problem wngya. Hingklai chwng bo bini baiphing rok khlaio, hingkha hingklai ba bono biswas khai phaikha. Phaimani pore tobo omo hai, hingkha hingklai agency bo thangnai, cancel wngnai hinwi tei ino agency kwta phainai hinwi sao hingklai ba. Hingklai chwng to mas paiye joto rang tang malaijak beton teton jotoni hingkha hingklai dukan baki sokphaio chini hingkha 10,000. Hingklai joto chwng kaisa bwswk sopai joto room ni room bara bai dukan baki bai joto bini yak rwjak. Hingkha hingklai omo no se bo o dukan baki room bara rwya bade bo omo mohai chwngno thokai rwui khai thanglakha rangno twlangwi. Hingkha hingklai call khaisini khai naikha chwng to sai manya chwng aiphano room o bo kwrwi chwng bwraini thangjak hingklai room phainai phai manse room tala rwjak ma o. O tala se 1 kg rok kano tala gara jati. Hingklai omo hai phai manse room tala rwjak ma o hingkha hingklai dukan malik no call khaikha se bo tala rwphai manse dukan malik sapa bo tala rwo hin hiye. Ha twmani bak tala rwphai se manse omo mohai dukan bill rwjia no wng sa ha. Chwng to already ro paijak bole bini yago bo rwjia de hinmani rwya hin sao. Hingkha hingklai chwng request khaikha next mas phao chwng kosto khai rwsinai uncle kisa naising sidi hinmani naising miya hingkha omo hai chini mobile thainwi swi la rwkha. Mobile tobile swi la rwjak mani pore se chwngno chapi rwkha chwng phaiye tala khulok phaikha kono motoi khaiye chini yago to rang bo kwrwi pisa kwrwi ujang ujang thana pa thangmiya omo hai gotwi tongo mai mwchaya twi mwchaya tini sajak omo hai aboni bagwi chwng bono refund rang nango. Refund rang nango bo jodi ni omo hai bini baiphing wngwi uansuk bo chwngno Google Pay o phao bo transfer khai to phano chwng mobile pay khai lama o. Jodi ni bo omo hai uansukya, jodi ni nije saichung basi khwla wngkha hin omo hai.